ki'abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira, ekio kemanyekaine buna Bunge la Mwananchi, nigo bono giesokire na komochia egetambokero ki'omogavana bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Amos Nyaribo, egiokorigia kobwaterana neserekari ya Kenya Kwanza. Eye maiga y'omogavana Nyaribo kororokana gakoenekia ebikaro nomogavana bw'ekaunti ya Kisii, omosike Paul Simba Arati, ande mono chingaki chi'omoroberio ore koenekigwa bw'okorigia komorusia abisi Ande mono ase ebunge eria y'eseneti. Omorikito Stephen Nyariki Embunde korwa ase ekaunti ya Nyamira namorekire oroboti orwo ase enchera y'oboime. Rituko erimo rioka magega y'omogabana bw'ekaunti ya Kisii omosike Simba Arati koumerana nomogabana o Nyamira omosike Amos Nyaribo. Gekiombe ki'abasae inse ye riabu ria bunge la mwananchi nigo batenenire bokong'u na koamerera egetambo kere ekio, na kwerera teneni ng'a barabwo mbagochia gwancherana egetambokero ki'omogabana o Nyamira omosike Amos Nyaribo gochaka kobwaterana nabarai bagosira eserekari y'omorai bw'ense William Samoei Ruto. Amang'ana ng'a Uvumi ng'a Simba Arati igoro nobanenge na Omweshimiwa Amos King'omi Nyaribo. Aari bwoye motonto. And I want to say this without any fear of contradiction. Mheshimiwa Paul Simba Arati, tafadhali mahali popote ulipo, tigana nomogabana oito, tafadhali motigane tubange eserikali yaito. Amang'ana yonte gochia abwo ng'a two term, sisi hatutaki. Sisi kama vijana wa Nyamira, utuachie tupange serikali yetu. Na hatukuogopi. Simba Arati and I want to tell you this. Sisi kama vijana wa Nyamira Industrial Park tangia ulianzisha ule wakati mpaka leo hakuna kitu inafanyika huko. Leo hii tumesimama kama vijana wa Nyamira tunasema one term na hatutaki kusikia maneno yenu ya two term. Gokwana ekero ekio bakoragwa nomonogeri obo Chris Mong'are. Nigo bagenderere koerera gati y'echisababu chikogera bataganeti koba ase eserekari. Ase keria bakwerera, ogotagokigwa ne chinchera y'oboagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense n'eserekari. Boigo ase bakwerera ng'a eserekari ya William Ruto terakora amagenderero ase ekaunti ya Nyamira. Ah, na hii tunamwambia Mheshimiwa Rais, wewe ile siku ulikuja hapa ulikuwa umebeba Biblia na unatuita mahasla. Your Excellency, we want to tell you from Nyamira, as young people of this county, we want to tell you, since you came here three years ago to launch and relaunch the affordable housing project, till today, ile vitu tunaona huko ni sarakasi tupu na upuzi, na sisi Mheshimiwa Rais tunasema kama hiyo ndo mtindo hapa Nyamira, hakuna kitu umetufanyia. Sisi wakazi wa Nyamira tuko na machungu. Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa Nyamira tuko na mchungu. Juzi juzi wewe umekuja hapo umesema umetupea university, umesema umeleta watu wa KDF ndo uanzishe university. Ninapoongea leo hii sasa hivi, Your Excellency, wale watu wako uliweka trakta pale wakati uliondoka na tractor zikaondoka. Kobwatekana negati y'abarai abwo babeire bakorwa korwa ekambi y'omowaziri omokoro Doctor Fred Matiang'i na gosoa eserekari. Nigo abasae babekire teneni ng'a abarai abwo nigo bagosoa eserekari boka na tari abakwenda nerombe ya baria bakonyara koba bakobasira. Inche ase amarieta ane nigo nkorokwa Stephen Atinda, nigo nkoboria oboyangusia bwe ward ya Manga. Igo ntagete kobatebia abanto baminto. Timotwara bwoba bonde bwensi. Abarai aba bagusii basoire eserekari ime, mbagoetania nonya ntwenti. Kera omorai osoire eserekari iga abwate ekura eyemo eyemo eyemo. Kera omorai asoire eserekari ime, temineti nabo nabanto aba abagusii bonsi pi twasoa eserekari ime. Ekiombe ekio boigo nigo giasabire bono nere buya eserekari korigereria obokoreri naboigo amagenderero ase ekaunti ya Nyamira na kwerera ng'a mbakogania abarai ba Gusii batige oyomwabo Doctor Fred Matiang'i na gosira eserekari ere abisi. Bunge strong. Na mimi ningependa hii yenye naongea iende kwa mheshimiwa Migosi Ogamba. Hapa nyumbani watu wanateseka sana kwa sababu bonus ya CHA ilikuja pesa kidogo sana. Ningemwambia aende huko kwa ofisi za education awaambie badala ya kutuma mtoto kutoka Nyamira kwenda Ukikuyu kwenda Ujaruoni. Igo inche nkobasaba abanto baminto ba Gusii, abanto baminto ase mwatenena, tenena amo, mobwaterane, mosiirane, motenene chinguru, ekiagera obomo ne chinguru, obomo ne chinguru. Totateneneti amo, ngocha korera tore magega. Amang'ana y'abasae konyora egasi ase ekaunti yaito. Those are the things bia twabwenerete konyo ko go benefit korwa ase industrial park. Stephen Nyarikemore, Ensoko TV, Ting'a, West Mugirango, Ekaunti ya Nyamira.